Itolo ukuthi sitawukhuleka, sitowukhulekela abantu bethu egameni lika Jesu, emindenini, wherever, etihlotsheni. Sibeka abantwana embili namuhla kulomthandazo egameni lika Jesu. Uma uNkulunkulu sekathi te yes, ngibani longathi no egameni lika Jesu? Ngoba yena uNkulunkulu. Haleluya. Sitawuvula nje incwadi ya Ezekiel 16. Haleluya, haleluya, haleluya. Ezekiel, Hezekiel 16 verse 4 na 5 egameni lika Jesu, bese kuba ngibasefeso 6 verse 17. Haleluya. Sawuhle sichubeka nje nemavesi ethu, bazalwane, kube ngiJobe 1 verse 19, bese kuba ngi-Ezekiel 37 verse 9. Haleluya. Uthi yesatha ayesatha, you are my Lord, you are my King, you are everything to me. Oh, I am Shaddai. Oh, Jesus. Singasuka kuye siye kuphi? Ngoba uma savumile yena, ubani ongavala nasavulile yena? Akukho ngisho munye. Egameni likaJesu, sithe emthandazweni kute ukhulekela abantu bethu egameni likaJesu. Bayafisa kusukuma, akusukumeki. Bayafisa kuqhubekela phambili, akuqhubekeki. But uyayichaza Hezekeli kuthi kwendekani kuze abantu bethu bangakhoni ukuchubeka. Haleluya, haleluya. Nasingaqala nje ngalo Matthew 14:24 egameni lika Jesu. Haleluya. Matthew 14:24. Haleluya. Losatholile asifundzele yena manje, sibese siyaqhubeka. Lokhuluma nebantu lababili. Haleluya. Babili labantu lengikhuluma ngabo, lokwenteka etimpilweni tabo egameni lika Jesu. Haleluya. Mateyu 14 verse 24. Sikebhe sathi sesihambe emakhilomitha lamanyenti kusuka elusentseni, sashukunyiswa ngemagagasi ngobe umoya bewuphambene nabo. Bantu bethu sebahambe kangaka empilweni. Haleluya. Amen. Wafika emagagasi etimpilweni tabo, moya waphambana nebantwana. Bantwana baqala baba rebellious, bantwana baqala benta lokungasiko, bantwana baqala baphambana nebatali babo, bantwana baqala baphambana naso sonke simo. Kepha namhla site emthandazweni, sihamba sina El Shaddai, lo inkosi yethu, lo konke kithi, lothite ngeke nginishiye, ngeke nginiyekelele egameni likaJesu. Kulomthandazo ukhona kute yena mathupha ubeke indlebe yakhe kuva thina ukuthi sithini. Haleluya. Hallelujah. Haleluya, haleluya. Sitolwa nemimoya lephambana nebantwa bethu, sitolwa nemagagasi. Lasetimpilweni tebantfwa bethu egameni likaJesu. Kepha uNkulunkulu ukhona longenelela kuso sonke simo, langeke asishiye egameni likaJesu. Kuke kwahlabela lomunye wathi, "Ngiyamati lo Jesu, ngambona ngesikhathi anyathela Sathane eGolgotha, ngoba eyinkosi yamakhosi. Ngiyamazi lo Jesu eGolgotha, uyinkosi yamakhosi. Ngiyamazi lo Jesu anyathela uSathane eGolgotha, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi, wanyathela uSathane Nkosi yami, uyangati lo Jesu wambona ngesikhathi anyathela Sathane eGolgotha. Haleluya! Nanamhla sitawunyathela yonke imimoya lemelana nebantfu bethu, abakhoni kuvuka, abakhoni kuchubeka egameni likaJesu. Kunemagagasi lavukako endleleni, sebahambe emakhilomitha lamangaka, nankhe magagasi phambi kwabo. Kudzingeka Kristu lophindzisa tonke tivunguvungu, ngoba konke kuyamthobela, ngoba konke kuyamlalela egameni likaJesu. Kudzingeka Kristu kubantfu bethu egameni likaJesu. Haleluya! Sobabeka phambi kwaNkulunkulu lo uyena inkosi yemakhosi egameni likaJesu. Athi lomunye kuyamlalela, kuyamthobela, athi siguca ngamadolo. Izifo zonke zona ziyamlalela Jesu lo. Uthi kuguca ngemadolo konke egameni likaJesu uma yena sekasukumile. Haleluya! Namhla uNkulunkulu utawusukumela abantu abethu lebe bangakhona ukusukuma egameni likaJesu, bekunemagagasi phambi kwabo egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Kuthiwa umoya bewuphambene nabo. Sitowulwa nemimoya yemkhathi lephambana nebantfu bethu, lephambana nemadestiny abo, lephambana nenchubekela phambili yabo egameni likaJesu. Namhla sitewulwa nayo, ngoba kunemimoya etimpilweni tabo lephambana nabo, sekunalabanye futhi egameni likaJesu. Ezekiel 16 verse 4 to 5. Hallelujah. Ezekiel 16 verse 4 to 5. Ngelilanga lowatalwa ngalo, inongwane yakho ayizange ijutshwe, futhi nawe awuzange ugezwe ngemanti kuze utewuhloba. Hallelujah. Amen. Ngicela ungiphindzele Ngelilanga egameni likaJesu. Ngelilanga lowatalwa ngalo, inongwane yakho ayizange ijutshwe, futhi nawe awuzange ugezwe ngemanti kuze utewuhloba. Hallelujah. Amen. Sitowujuba inongwana Usiyami. kubantfu bethu. Amen. Sitoba separate kuloku lokubahlanganisile Usiyami. kuthi bangakhoni ukuqhubekela phambili egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Futhi awuzange ukhuhlelwe ngeluswayi noma uphuthwe ngeticephu. Kute namunye lowake wakubuka ngesihawu. Kute namunye lowake wakubuka ngesihawu. Lento isuka kuphi ekutalweni kwakho? Inongwana yakho ayizange ijutshwa. Solo walungeletelwa nema-covenants thite. Solo walungeletelwa ne-addiction thite. Solo walungeletelwa ngetintfo letitsite ngema-agreements latsite but namhla sitawujuba kona lenongwana lekulungeletele letintfo letingasito letikwenta wena ungasakhoni kuchubeka nempilo letikwenta wena ungakhoni kuvuka ungumntfwana egameni likaJesu. Phela uNkulunkulu wathi nakadala umuntu wathi ngiyabusisa, wathi konke kuhle, but sitha sefika nakudalwa wena egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uyayiva le ndzaba? Kute namunye wena lowakubuka ngesihawu. Ngalamanye amagama sitha satilungeletela kuwe kuze ungene ubukwa ngesihawu la ufika khona wemukeleki le ndzaba yaqala ekutalweni kwakho la unyathela khona bakumukeli indzaba yaqala ekutalweni kwakho kuthi inongwana yakho ayizange ijutshwe sitowujuba ke naku egameni likaJesu lotihlanganisa nako lokungesiko egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Lento ikwenta ube sigcila egameni likaJesu ngoba ukhona ichubeka ngoba watilungetelela kuko. Haleluya. Lento ikwenta ungakhoni kuba nelutho empilweni noma ungathi uyabamba awubambi lutho egameni likaJesu. Inongwana lengakajutshwa kodwa siphethe livi laNkulunkulu leliyinkemba lelihlaba lehlukanise egameni likaJesu, lehlukanisa umoya nemphefumulo egameni likaJesu, kube kuphila kwakho. Asikaphathi lokutheni kodwa siphethe livi egameni likaJesu lokuyinkemba egameni likaJesu letawulwa nako konke lowati-connecta kuko ungati, letawulwa nawo onke ama-agreements, letawulwa nako konke tivumelwane, letawulwa nako konke bugcili lobusempilweni yakho. Haleluya! Namhla uNkulunkulu tawukhulula imindeni yethu, tawukhulula abantu bethu labakhungwa inongwana basatalwa bangabukwa ngumuntu kwababhede nalo nesihawu egameni likaJesu. Kepha uthi uNkulunkulu namhla ngikhona ngitowukhulula abantwana labangakhona ukusukuma nechubekela phambili abasayiboni nema-vision sekude kanti kumele baprogresse njengoba uNkulunkulu athi konke kuhle ngiyabusisa. Haleluya, haleluya, haleluya. Akulungi kangaka nje awukahlukaniselwa awukajujwa kule nongwana but namhla sitokhatha siphethe inkemba. Athi nomnye umhlabeleli siphethe madoda siphethe igama siphethe izwi hayi siphethe hayi siphethe madoda siphethe abalehlukanise. Haleluya! Njengoba sitawuthandaza nje egameni likaJesu, taba khona umehluko kubantu bethu. Alehli mahala. Kunetinto lakumele tijutshwe etimpilweni tethu noma ngasi-addicted kangakanani. Kunetinto lakumele tijutshwe egameni likaJesu. Haleluya! Haleluya! Kute namunye lowake wakubuka ngesihawu nome lowaba neluvelo. Uyabona lokuthi awuqashwa le ndzaba isuka lekuqaleni. Kude lowaba nelivelo nawe. So la uvela khona abanalivelo nawe egameni likaJesu. Noma ungawafaka lama-application bayabuka nje egameni likaJesu. Kumele kujutshwe lenongwana. Leyakuhlanganisa netintfo letingakafanele. Ingakho ngalesinye isikhathi kuye kuthiwe ma-generational curses egameni likaJesu, kuthi lokhu kwenteka kumzala, lokhu kwenteka kumalume, lokusho ukuthi nathi sitawuphila kanje, but namhla sitowunqamula kona egameni likaJesu ngalelivi laNkulunkulu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lolwenele kutsi akwentele kunye kwaletintfo. Esikhundleni saloko walahlelwa ngaphandle esigangeni. Asewubuke ukuthi lo mntwana wakho uhaza kangakanani. Lokuhaza kangaka egameni likaJesu waconnectwa etintweni letitsite. Nkosi yami. Kuthi ekhaya kanokuhlala. Nakahleli ilanga linye kwanele. Kulalamanye amalanga uyazulazula etigangeni. Nkosi yami. Uyazulazula. Uyacashwa. Uyacashwa enyangeni yesibili, so uyeke lihleti phasi ngoba kunetintfo la connecta kuto letathi wena sitawuhle sikulandza nje, sitakuvisa lo msebenzi bese siphinde siyakulandza egameni likaJesu, but sitowudzabula tibopho neticalekiso letakhulunywa ngebantfu bethu. Fanele ukuthi ngaba semsebentini egameni likaJesu, kepha namhla ngilabuhla egameni likaJesu tasekubonakale ukuthi ngibani lokumele aphonse uma siphethe Kristu. Haleluya, ngiyamazi lo Jesu. Wanyathela uSathane eGolgotha, uyinkosi yamakhosi. Ngiyamazi lo Jesu. Wanyathela uSathane eGolgotha, uyinkosi yamakhosi. Uyinkosi yamakhosi, yamakhosi. Kusukela namuhla bataba neluvelo nawe. Kusukela namuhla bataba nesihawu nawe egameni likaJesu. Ufike khona egameni likaJesu nakujutshwa indongwana ikwehlukanise netinto letingasitho letahlelwa sithe empilweni yakho. Haleluya, haleluya. Ngobe ngelilanga lowabelekwa ngalo wavele wadzeleleka nje. Haleluya. Amen. Awubuyele emuva uthi esikhundleni saloko. Esikhundleni saloko walahlelwa ngaphandle esigangeni, ngobe ngelilanga lowabelekwa ngalo wavele wedzeleleka. Kwalahlelwa ngaphandle esigangeni. Siye sikhale sithi abantu bethu abalaleli, balahlelwa ngaphandle kusukela ngelanga lebatalwa ngalo, bowungadi egameni likaJesu. Amen. Haleluya. But namuhla egameni likaJesu sitawudzabula leyo nzambo leyalungeletela abantu abakho egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Siyakhala sithi abasinaki, balahlelwa ngaphandle nabatalwa. That's why nawubeleka umntwana mmikise endlini yaNkulunkulu, bambusise, because sitha sibukile naso kuthi njengoba talwa nje impilo yakhe ngifuna ibe nje. Haleluya. But uNkulunkulu omuhle namhla emini egameni likaJesu, noma ngakwaboshwa lifimbo kuthiwa bangeke baze baqhubekele phambili, angeke baze bavuke, kepha namhla batawuvuka egameni likaJesu. Haleluya. Sitha sakhuluma sathi kufunza wena utakutonza egameni likaJesu. Sitha sakhuluma sathi wena ngeke usebenze, kusebenza utakutonza, but namhla ngilamuhla egameni likaJesu uNkulunkulu utawuvusa ishisekelo kubantu bethu, babe neshisekelo yekuqhubekela phambili noma kunje. Haleluya. Bese ngikhumbula lamadoda lamane lebeka nebulephelo kuthatha stendi athi ayikhona, asinohlala la, kutasisitaphi kuthi sihlale egameni likaJesu. Namhla egameni likaJesu batawusukuma abantu bethu, khona lokutawenteka, aba ne-shifting letawuba khona etimpilweni tabo, ema-visions ayavuka. Lebekasangcwatshiwe etinhlitiyweni tabo namhla yavuka baqhubekela phambili imisebenzi iyavuleka ngoba uNkulunkulu sewukhulumile angeke ujutshwe inongwana bese kusavuleka umnyango nayijutshwa kuvuleka umnyango ngoba uNkulunkulu wethembekile. Sathane bekathi yavala kanti akati ukuthi kune-double door lovulelwe yona. Nkosi yami, haleluya, haleluya. Ephesians 6 verse 17, haleluya. Efesu 6 verse 17. Nithathe imbantitshe yensindziso nenkemba yamoya lelivi laNkulunkulu. Haleluya, siyabakhulekela namhla emini ukuthi bathathe le mbantitshe egameni likaJesu lekulivi laNkulunkulu. Haleluya, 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 haleluya. Ukhona uNkulunkulu namuhla egameni likaJesu, uyangenelela kubantu bethu egameni likaJesu. Noma bejeleleka kusukela badalwa, kepha namhlanje aba nelushintsho ngoba uNkulunkulu nasafikile yena akakushiyi unjalo egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Suke kwahlabela lomnye umhlabeleli, haleluya, wathi nenkemba kaMoya oNgcwele. Praise team, nayikhumbula kahle mhlawumbe ngasho umuqu munye egameni likaJesu. Thank you, Jesus. Ithi nenkemba akamoya ongcwele anenkemba akamoya anenkemba akamoya ongcwele anenkemba batayithatha le nkemba kaMoya oNgcwele sithe emthandazweni egameni likaJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Cela uvule Jobe 1 verse 19. Haleluya. El Shaddai, El Shaddai. Ah, you are here. Everything for me. El Shaddai, El Shaddai. You are my Lord, you are, you are my King. You are everything to me. You are El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah. Job 1:19. Hallelujah. Jobe 1 verse 19. Kwefika umoya lomkhulu uqhamuka ngasehlane wabhidlita lendlu onke emakona ayo lamane ivele yawela etikwabo bafa bonke ngimi kuphela losinzile ngase ngiyabaleka ngita lapha kuwe kute kwatisa ngalokho. Hallelujah. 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 Uyakhuluma uNkulunkulu. Ngisangikhuluma ngebantu ababili. Labanye akujutshwanga inongwana egameni likaJesu. Labanye kwefika umoya wabulala konke lebathi baba nako. Ingako bangakhoni kuvuka. Kwafika umoya wabhidlita konke kuleli khaya. Ngiko bangasebenzi kusebenta munye. Kanti ngabayasebenta bonke egameni likaJesu. Namhla sitobhidlita lowo moya lomelana nebantu bethu. Lawo magagasi egameni likaJesu naloyo moya lophambana nabo. Hallelujah. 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 Kuthiwa la kwefika umoya lomkhulu. Qhamuka ngasehlane. Wabhidlita. Wabhidlita konke. No wonder kungalungi lutho. No wonder ubathi uqala lokhu kungaphumeleli. Kwafika umoya qhamuka ngasehlane wabulala konke, wabulala ngisho umndeni wakho. Kepha namhla site khona ngoba siyamati lo Jesu wanyathela Sathane eGolgotha. Ngoba eyinkosi yemakhosi longetulu kwemimoya lebhidlita likhaya lakho, lebhidlita abantu bakho, kusale wena wethu nevision, babe bede ivision, ngoba kwefika umoya loqhamuka ehlane. Namhla sitawumelana nawo ngoba sihambisa odvwana, sihamba naKristu, kuye kukhona kunqoba. Haleluya, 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 haleluya. El Shaddai, El Shaddai, you are my Lord, you are my King, you are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you are my King, you are everything to me. El Shaddai. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Kuke kwacomplaina yena Sathane. Afike kuboJobe banaNkulunkulu. Wathi egameni likaJesu uqhamuka emhlabeni uyazulazula. Ufuna Jobe. Mane inkinga yaJobe ubiyelwe egameni likaJesu. Namhla sitewusho njalo ukuthi Sathana angeke uze usithole ngoba thina sibiyelwe, kwakhelwa umthangala, kwakhelwa abantu abethu, sesiyijubile inongwana egameni likaJesu, sesibehlukanisile nema-covenant thite egameni likaJesu. Sathane ngeke aze abathole ngoba sitababiyela ngaleli gama laKristu, sibenye engatini yaKristu, bathole kubiyeleka, bathathe inkemba kaMoya oNgcwele, bamukele insindziso kube kuphepha kwabo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, you are my Lord, you are my King, you are everything to me. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, you are my Lord, you are my King, you are everything to me. El Shaddai. Hallelujah. Hallelujah. Ezekiel 37 verse 9, sengigcina. Egameni lika Jesu. Bese lomunye uvula First Kings chapter 17 verse 46 to 40, 45. Oh, verse 45 to 46. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ezekiel 37 verse 9, angifundzele lo satholile. Ezekiel 37 verse 9. Wakhuluma kimi wathi, "Profeta emphefumulweni, profeta ndvodzana yemuntu, ukhulume kuwo uthi, naku lokushiwo yiNkosi Simakadze ithi, wena mphefumulo, qhamuka emimoyeni yomine, uphefumulele kulaba lababulewe, Hallelujah. khona batewuphila." Awuphinde uphindzele. Wakhuluma kimi wathi, "Profeta emphefumulweni." Sitewuprofetha emphefumulweni. Profeta ndvodzana yemuntu. Uthi sitawuprofetha. Singemadvodzana akho. Yebo. Ukhulume kuwo uthi. Sitawukhuluma kulo moya lomelana nebantfu bethu. Kulo moya lomisa konke kubantfu bethu. Kulo moya lobakhungile, kulo moya lomelana nabo imini nebusuku. Egameni likaJesu. Yes, Lord. Ulethe impilo yekugcila etimphilweni tabo. Ulethe impilo yekweswela etimphilweni tabo. Nkosi yami. Ulethe impilo yekungakhululeki etimphilweni tabo. But namhla sitewukhuluma emthandazweni. Sikhuluma kulo moya egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. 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 Naku lokushiwo yinkosi Simakadze ithi. Yeah. Wena mphefumulo chamuka emimoyeni yomine. Kunjalo. Uphefumulele kulaba lababulewe. Hallelujah. Khona batewuphila. Hallelujah. Amen. Kuthiwa kwafika imimoya iqhamuka ehlane. Yabulala konke. Usiyami. Kepha namuhla egameni lika Jesu sitewuprofetha kulomoya. Yebo. Sitewukhuluma kulomoya. Kulaba lababulewe etimphilweni. Egameni lika Jesu bayaphila kona kuphila mane konke kwabo kwabulawa. Yebo. Egameni lika Jesu. But uNkulunkulu namhla akhona aphakathi kwethu. Lento utayishintsha egameni likaJesu. Lesimo sakho sitawuguquka egameni likaJesu. Uke wakhuluma nebantwana baka-Israyeli wathi ngitawuthumela Mosi kuthi atonikhokha eGibhithe. Namhla siyaphuma la besilungelelwe khona, besilungelelwe eGibhithe kanti akusiyo indzawo yethu yekugcila, indzawo yekuthi sishiye eGibhithe sihambe siwelele ngesheya ngoba uNkulunkulu anguNkulunkulu. Bonke abantu bethu bayaphuma eGibhithe. Uyabuta Faro uthi nihamba nabo bani? Uthi Moses sihamba nabo konke kwethu, sihamba nebantu bethu nabo konke kwethu, siyaphuma la besilungelelwe khona egameni likaJesu. Siqhubekele embili eveni lesethembiso la uNkulunkulu asethembisa khona. Sitawuphefumula kulo moya, sitawuprofetha kulo moya kuthi konke nakule bekubulewe kwethu, nakule bekubulewe kubantu bethu, namhla kuvuke egameni likaJesu. Kuvuke imisebenzi, kuvuke amabhizinisi, kuvuke inkululeko, kuvuke impilo egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. First Kings 17 verse 45 na 46. Hallelujah. Khona into letawenteka iso kumangalisa inkosi. Ah, kulesimo lesi. Ngiyamangaliswa umuntu namuhla egameni likaJesu. Sisetawukhuluma kuyo yonke imimoya, sisetawuprofetha kuyo yonke imimoya kuthi nanakulabe kufile kwamele kuvuke egameni likaJesu. Akukhathalekile kuthi lo moya wawuvela kuphi, lolo wafika wabulala tindlo takho, kepha namhla ngulamuhla ngoba siphethe inkemba egameni likaJesu sitawujuba inongwana lekulungeletile netinto letingasito egameni likaJesu. Angikwati ukuthi ulungelelwe kuphi, kepha namhla uNkulunkulu ukhona egameni likaJesu. Ithi so kumangalisa inkosi. Egameni likaJesu. Namhla inhloko liyancipha. Angithi bebathi uthi uhlala endlini uyawushona. Wena uyawusebenza wena. Egameni likaJesu. Namhla inhloko liyancipha. Bebathi ibhizinisi yakho bayibulala. Bayati ukuthi kwafika umoya loqhamuka ehlane wabhubhisa konke, kepha namhla ngeke kuhlale nje. uNkulunkulu ukhona egameni likaJesu. Ukhona uNkulunkulu egameni likaJesu. Hallelujah, hallelujah. Iso kumangalisa inkosi. Uhamba nalomdala wesisulu egameni likaJesu. Noma usafarisha i-hatred. Noma usafarishe i-rejection, ungena relationship uye kule. Egameni likaJesu usuka kulo msebenzi lo uye kulona. Shona uyathutha. Egameni likaJesu akujutshwanga intongwane, kepha sitawujuba yona. Siphethe inkemba. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. First Kings 17. Oh my God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngicela si Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngicela sifunde First Kings 18 verse 45 na 46. Yes. Hallelujah. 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 Ngasona leso sikhathi litulu laqungutela letfwala laba nemafu lamnyama kwahusha umoya lathela lenkhulu imvula. Sawubita umoya waNkulunkulu. Yebo. Lotawuhusha. Yeah. Thela imvula yetibusiso egameni likaJesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ahabi wekhwela inqola yakhe wahamba waya eJezreyeli. Hallelujah. Emandla aSimakadze ehlela kuElijah. Nkosi yami. Wakhwicela ingubo yakhe ebhandeni lelaliselikhalo yaqina. Wagijima washiya Ahabi yonke indlela leya eJezreyeli. Hallelujah. Sesithandazile. Sesinxusile kuNkulunkulu. Kunetinto letawenteka empilweni yakho. Kuthiwa egameni likaJesu litulu laselenta njani liyathwala. Nkosi yami. Egameni likaJesu kwahusha umoya. Wathela imvula. Egameni likaJesu kunemvula yetibusiso. Yes, Lord. Letawuthelwa empilweni yakho. Yebo. Egameni likaJesu ungumuntu lomusha. Egameni likaJesu letawuthelwa nakulaba labangakafiki la. Egameni likaJesu kuthiwa egameni likaJesu Elijah bebengasahambi yedwana. Yebo. Egameni likaJesu nakagijima a-overtake Ahabi losuke kuqala. Yebo. Ngalamanye amagama uma uNkulunkulu egameni likaJesu sekaphendulile esimeni sakho lobhekene naso, Yebo. kune overtaking letawenteka My God. ngoba yena utakunika amandla namatha eku-overtake abo Ahabi labasuke kuqala egameni likaJesu. Yes, Lord. Phindze futhi akunike amandla lamasha ekukususa down akuphakamise Yes, Lord. ngoba uNkulunkulu Yebo. egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Simile ngetinyawo egameni likaJesu. Sitawubeka abantu bethu Nkosi yami. alabangekho la Yeah. lebetihlobo Yebo. egameni likaJesu My God. lebe bakhungelekile egameni likaJesu sitaba disconnecta kuma addiction egameni likaJesu netivumelwane letentiwa bangati basebancane egameni likaJesu balungeleteke etintweni letingasito egameni likaJesu. But namhla sitambita lomdzala wetinsuku lotawukhulula abantu bethu lapho baboshwe khona egameni likaJesu. Nalongekho longesheya umbite ngeligama lakhe, i-overtaking itaba khona. Bo-Ahabi labasuke kuqala kunaye egameni likaJesu batawuba ngemuva ngoba uNkulunkulu emandla akhe atawehlele etikwakhe egameni likaJesu kube khona inqubekela phambili. Thank you, Jesus. Uthini uNkulunkulu? Uthi asiphefumule kulo moya, siprofethe kulo moya nakunaku bekufile egameni likaJesu siyawuvuka kuphile. Abantu bethu namhla bayavuka bayaphila, bese batitshelile ukuthi vele siyawuhlala sinjela kulesi simo, kodwa uthini uNkulunkulu? Uthi setasibangalisa namhla egameni likaJesu. Sitawuhlabelela egameni likaJesu, sikhokha abantu bethu ebugcilini, akusiko eGibhithe la kumele bahlale khona egameni likaJesu. Namhla bayaphuma bebalungeletelwe sitha futhi abaphelele khona la, kepha uNkulunkulu amuhle ulule ingalo yakhe wayilulela kubantu bakhe, wabapha amandla lamasha, wabaniketa umfutho. Bathi nabasukuma kwenteka tintfo, bathi nabakhuluma imvula yehla yetibusiswa etimpilweni tabo egameni likaJesu, ngoba uNkulunkulu wethembekile. Thank you, Jesus. Hallelujah. Asihlabelele sonke sithi El Shaddai, bese uyambida nananguloso wamyekela wamthuba. Egameni likaJesu. Uthi uNkulunkulu ngifuna yena. Ngijuba lenongwana lementa zulazule angadadi ukuthi umephi, but namhla utaba nestand ngoba kasahambi yedvana, so uhamba naNkulunkulu. Kuzulazula kuyaphela kuye egameni likaJesu, ngoba lenongwana iyajutshwa manje. Siphethe inkemba egameni likaJesu lejuba tinongwana, lejuba ema-covenants, lojuba la sitihlanganise khona egameni likaJesu. El Shaddai, El Shaddai, You are my King. You are everything to me. El Shaddai, El Shaddai. Everything to me. You are El Shaddai. Jesus, you are El Shaddai. You are my Lord. You are my King. You are everything to me. El Shaddai. You are El Shaddai. You are my Lord. You are my Yes, you are El Shaddai. You are my Lord. You are everything to me. You are everything to me. Yes, you are El Shaddai. You are my Lord. You are everything to me. Lord Jesus, you are El Shaddai. Shaddai. You are my Lord. You are everything to me. El Shaddai. Egameni.